So laniwa hi ta ka xivutiso xa 3.2 lava ngo calculate the speed v with which stone B is thrown downwards. So laniwani ku na statement lexi xi nga laniwa. Statement lexiwa xi na nkoka swinene. So xi ri at the same instant that stone A is projected upwards, stone B is thrown vertically downwards from the same height at an unknown speed v. Refer to the diagram below. Then Baku, when stone A reaches its maximum height, the speed of stone B is 3v. So laniwani va ri like loko stone A yi xoxiwa xi ya henhla, like na stone B xi cukumetiwa xi ya hansi, like swi cukumetiwa at the same time, loko xin'wana xi ya henhla lexin'wana xi cukumetiwa hansi. Then va ku loko stone A yi fika ka maximum height, then speed xa stone B i 3v. So laniwa va ku hi calculate speed. So laniwa va ri calculate the speed v with which stone B is thrown downwards. So laniwa va ri calculate the initial velocity ya stone B. That's what they say. So laniwa lexi hi fanele hi xi tivaku i ku ha langutisa ku hi na yini. So initial velocity ya hina, initial velocity ya stone B, okay, initial velocity ya stone B i v. Final velocity, right, i 3v. Final velocity i 3v meters per second. This is minus 3 meters per second. This is also minus 3 meters per second. Reason ya ku why ni minus v na minus 3v meters per second i ku ka question yo sungula leyi nga yi endla hi choose direction ya hina hi ku take upwards as positive. So laniwa no va consistent with that choice. So ku na xin'wana lexi fanele xi tekelaka enhlokweni laniwa i ku ri loko va ri loko stone A yi ri ka maximum height, speed xa stone B i 3v meters per second. Mavo? So laniwani va vula ku nkarhi lowu object leyiwa, sorry, not object, nkarhi lowu stone A yi nga wu travel-a kusuka laha ku ta fika laniwa wa ha fana na nkarhi lowu stone B yi nga wu teka ku speed xa yona xi suka from negative v to negative 3v. Even though the distance leti ti nga ta va ti travel-ini ti nge fani, mara nkarhi lowu ti nga wu teka kusuka laha ku ta fika la na kusuka ka v ku speed xi suka ka 3v hi lowu, it's the same time. Ende ka video leyi nga hundza a ni rivele ku faka second leyiwa, so please kombela mi langutisa laha ni forgot to put this unit ya time. So nakambe ni ta vuya ka ti-formula letiwa. Ka information leyi hina hi nga na yona, initial velocity na yona ku nga, sorry, final velocity na yona ku nga minus 3v. Initial velocity na yona i minus v. Then gravitational acceleration i na yona i 9.8 meters per second squared downwards, na nkarhi hi na wona. Then hi nga substitute and solve for v. So ma vona Hi leyi equation liya, information leyi hi nga na yona hi leyiwa. Like initial velocity na final velocity ti tsariwa in terms of v. So that's the v that we want. We want to solve for this v. So laniwa hi ta ku minus 3v, then this is our final velocity. Oh, it's hi la velocity ya hina. Okay, cut out that part. Then initial velocity minus v, gravitational acceleration minus 9.8 times delta t. Delta t ku nga 1.224. Then loko hi teka leswi swi veka hala, ta kuma ku ri this is minus 2v. So laniwa loko ni multiply 9.8 minus 9.8 na 1.2245 ni kuma 12. Then I divide both sides by 2, then ni kuma ku v is 6 meters per second. No, so since initial velocity xi lexiwa xi lexi cungulo xi ya hansi, then this is downwards. Velocity ya yona i downwards. So laniwa ya ka xivutiso xa 3.3 lavo ngo at the instant stone A passes its initial position on its way down, stone B hits the ground. Then va ku calculate the height h. So okay, so lava va nga te at the instant stone A passes its initial position on its way down, stone B hits the ground. Leswi swi vula ku yini na? Nkarhi wo suka laniwa wa stone A ku ya fika ka maximum height ha wu tiva hi ku calculate-eni hi te i 1.2245 seconds. So nkarhi wo suka laniwa wo stone A travel from its initial position to maximum height and back to its initial position. So nkarhi wo suka la ku ta fika la na nkarhi wo suka la ku ta fika la i nkarhi wun'we. Leswi vula ku nkarhi wo suka laniwa ku ta fika laniwa it's double this time. So hi nga vula ku nkarhi wo fika laniwa it's 1.2245 times 2. Because I know kusuka la ku ta fika la at this time, then kusuka la ku ta fika la at this time, so we can just add this 2 times. Kambe va tshama hi byela ku ri laniwa loko se xi fike laniwa, va ri loko lexi stone A fika, when it comes back to its initial position or when it passes its initial position, stone B hits the ground. Leswi swi vula ku yini na? Nkarhi lowu stone A yi nga wu teka ku travela from laniwa ya ka maximum height then yi jika vuya kwalaya yi nga suka kona, wu ringana na nkarhi lowu stone B yi nga wu teka kusukela laniwa ku ta fika laniwa. Then hi nga tirhisa swona sweswo ku calculate height h. A hi tsale information leyi hi nga na yona. So for stone B hi na initial velocity ya minus 6 meters per second. Hi na then final velocity is just 3 times this, which is minus 18 meters per second. Then displacement a yi tivi, ivi nkarhi ha wu tiva ku ri nkarhi wo suka laniwa kumbe nkarhi lowu tekaka stone A kusuka laniwa ku ya henhla no stone A yi vuya laha yi nga sukela kona, it's 2 times this time. And na swi tiva ku nkarhi lowuwa wo suka la ku ta fika laha wu ringana na nkarhi lowu tekaka stone B kusuka laniwa ku ta fika laniwa. So hi ta ku 2 times 2, leyi nkarhi wa kona ku nga lowu. So laniwani ku calculate displacement, equation to olova ku ti tirhisa, it's either this one or this one. So mina ni ta choosa leyiwa hi ku already la ka equation letimbirhi displacement yi has been made the subject of the formula already, unlike there. So mina I'll just choose between the two, I'll just choose this one. So I substitute the information leyi nga na yona, initial velocity na yona minus 6, time 2.449, acceleration, so it's minus 9 meters per second squared. So release. So laniwani ha swi vona ku ri displacement ya hina i negative 44.08 meters. A hi tsundzukeni ku displacement it's a vector, so yi fanele yi va na magnitude and direction. Magnitude ya kona yi leyiwa, then this minus represents the direction, which in this case it's 4.0 meters downwards. So hi ku displacement leyi hi calculator a ku ri displacement ya kusuka laniwa ku ta fika laniwa. Displacement leyiwa yi ringana na height leyiwa, kumbe magnitude ya displacement ya hina yi ringana na height leyiwa. So laniwa hi nga ta hi fika hi vula kumbe hi conclude hi ku h is equals to the absolute value of this, which is kuma magnitude. Kambe the ano la ku mi kombisa ku ri okay, height ya hina yi ringana na magnitude ya leswiwa, leyi ku nga 440.08 meters. So yi height ya hina yi ku. So xivutiso xa mahetelelo i ku sketch the velocity time graphs for the complete motions of stones A, B, stones A and B on the same set of axes. Label your graphs for stones A and B clearly. Then baku show the following on the graphs: the time taken for stone A to reach its maximum height, the velocity with which stone B is thrown downwards. Okay. So laniwa swi na nkoka ku ka the last 2 points ku mi fanele mi make sure ku ri ma tikomba la. So laniwani hi leyi graph leyi ni yi drawing, so hi la kota ku plota. So a hi langutiseni laha va ri show the following on the graphs: the time taken for stone A to reach its maximum height. Ha swi tiva ku maximum height stone A xi reacha at 1.2245 at that point. Then initial velocity ya hina was around 12. So graph ya hina hi ta yi draw hi ndlela leyi. So my one, this is graph ya stone or velocity time graph ya stone A. Oh, a hi tsundzukeni ku ri at maximum height the velocity is 0, and in this case it's 0. Then xivutiso xin'wana xi nga ta ku i ku why graph leyi ya hansi instead of ku ya henhla? This has got to do with our direction, but ni ta swi explain-a kahle ku se ni ta va ni endle na graph leyin'wana. So laniwa a hi tsundzukeni nakambe ku point leyin'wana leyi a va te hi komba ku ri ku show the following on the graphs: the velocity with which stone B is thrown downwards. Remember, velocity leyi nga yi kuma was 6 meters per second downwards. So Ni yi kombini le point. Then leyin'wani va ku the time taken for stone A to reach its maximum height. Hi leyi nakona ni yi kombeni. So okay, tanihiloko ni ta ni vurini ni sure ku ta va ku ri na vanhu lava va nga ta vutisa ku why the graph leti ya henhla why ti ya halawa instead of ku ti ya halawa. So laniwa it has to do with direction leyi hi nga yi choosa loko swi nga endla ti-question letiwa. Remember a hi tsundzukeni ku ri hi ti upwards as positive. So reason ya ku graph leti ya hansi i ku a hi tsundzukeni leswiwa ku ri gradient ya line leyiwa, ya line leyiwa ne, or ya this graph na that graph ti representa acceleration ya hina. Ni vula njhani na? A is equals to delta V over delta T. This is our gradient. It's the rate of change of velocity. So loko gradient ya line leyiwa na leyiwa ti representa acceleration, and a swi acceleration ya stone A na stone B i mani? It's minus 0.8 minus 9.8 meters per second squared downwards. Sorry, not minus, it's 9.8 meters per second downwards, or simple, or just minus 9.8. So hi timhaka to direction ya hina hi ti positive, swi ta vula ku ri ti-graph ta hina ti ya hansi, hi ku ti-graph letiwa gradient ya tona yi representa acceleration ya hina, and acceleration ya hina i minus 9.8 meters per second squared. A ni sure ku ma swi twisisa kwalano na, kambe ti-graph leti ti ya hansi hi timhaka to hi choose upwards as positive, and gradient ya ti-graph letiwa yi representa acceleration, and acceleration leyiwani i minus 9.8. That's why, because line yo famba so yi na hi negative gradient, and gradient ya hina laniwa i minus 9.8, and it's the same as our acceleration. If I choose a downwards as positive, the graph letiwa a ti ta languta ti famba ti ya henhla so hi timhaka to these lines, right? These lines ti ta va ti ri na acceleration ya positive, hi ku this will become positive hi timhaka to hi choose downwards as positive. And tsundzukani ku ri this line and that line must be parallel to each other hi timhaka ta ku yini? They both have the same gradient, which is the acceleration, and acceleration ya hina it's minus 9.8 meters per second squared. Hi timhaka to va hi choose upwards as positive. Loko hi choose downwards as positive, nakona these graphs, these two lines will be parallel to each other, mara a ta va ti kha ti ya henhla, kota ku komba ku acceleration ya hina yi positive hi timhaka ta direction ya hina ya downwards hi nga ta va hi choosing. So ti na nkoka swinene ku twisisa sweswo ku ri slope kumbe gradient ya this velocity time graphs ti representa acceleration, and ku graph leyi yi languta henhla kumbe ehansi swi dependa ka direction ya wena leyi nga ta va yi choosing. So point yin'wana leyi lavaka ku yi komba laniwa hi laniwa, ma vona ku la graph ya stone B yi fike yi helela la laniwa. This is when stone B hits the ground and stone A yi va se yi ve ka position leyi yi nga sungula kona, then after sweswo yi ta ya hansi, ya ba hansi somewhere kun'wana. So yeah, that's it.